Kakabsat rugyan tayo daytoy awaten da Sara ken ni Brian nga sakramento ken tinasantuan a misa itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Brian ken Sara ita nga aldaw awaten niyo ti sakramento ti panagkalaysa daytoy nga sakramento. Inlungalong ni Apo Jesus tapno mapasanto dagiti pampamilya ken ti tattao na. Kakabsat makidanggay tayo kada Brian ken Sara kadagiti karkararag tayo iti daytoy nadaeg a sakramento nga awaten da. Si dadalos da nga umawat iti daytoy nga sakramento sapay kumata itultuloy da ti agbiag anadalos kas paunan nga agassawa. Idaydayaw tayo ti Dios babaan ti panangkanta tayo ti Gloria. Ti Diyos, di kangatuan, Kadito'y nagkakapya, karagiti tatawan ay bakti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanuk daka, pagrukbabanda ka, daydayawen naka, agyaman kamken ka, gabuiti naindaklan, dadayang mo, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama ang manakabalinamin, kesika kapumiya Jesu Kristo. Bugtong nganak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami sa kamahikat. Kadagiti basbasul ti lubong, aten kadaytoy araraw mi sikla situtugaw iti makanawan ti Ama. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Tangay siksikaw, Apo Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Ititimpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo anasantuan a misteryo ti singgalot ti panagasawa
ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Timudem kadday ti panangidawdawat mi kada Brian ken Sara. Si tatalekda ken ka, ket si tatalekda met iti maysa ken maysa, amang pasingka di nga aldaw ti panaginnayat da. Aramidem ko mga iti amin na panagbiagda, paneknikandanto dayta nga ayat. Dawatin mi dayto igapo ken Apo Meso Kristo, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo, taintay denggen, dagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Tobias. Idi isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa, agkararagta iti apo, ti panangaasi na, ket ilisi na ta iti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararagda iti panakalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag di Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw ko matinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang ti amin a parswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puliti tao kadakwada. Takinonam, saan anasayaat iti lalaki nga isisuna. Mga ramidak iti kadwana a kaarning na. Apo, pinilik ni Sara, gapu iti natakneng apanggep. Saan agapu iti derrep. Kasya na kami kuma, ket ipalubos mo, nga agbyag kami, aging gana iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sa akinuna, Amen. Napanaturog dagiti aggasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Yamantay ti Dios. Ti kaasi ti Apo, punwen na to'y daga. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na. When naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. When salwadan na dagiti agtalek iti dagbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo. Isu ti mang tulong ken mang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. O Apo, adda kumakada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda, tinamnamami ken ka. Ti kaasi ti Apo punwen na to'y daga. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosias. Dagitoy ti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapol nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat amamagsinggalot anaan-anay iti so amin. Tital na nga eted ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yu. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta,
Anapno ti puso yu iti panagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sawen yu, aramiden yu itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo ti Diyos Ama, babaen ken kuana. Ti sao, ti Apo. Agyaman tay ti Dios. Tumakder tayo para iti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo. Apo at dako kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na daytoy ti bilin ko. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao. Isu ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko nutong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti adipen ti aramidan ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaammok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak. Nudikat siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado ket manayon kumati bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Unay, good morning. Good morning, Brian. Good morning, Sarah. Ragsak kay mula tatangal daw. Dapat lang. Mamaminsan ti kasariyo. Malaksid ano, agbinakal kayo to, diyo mo na nga matay. Di to may sakit. Isunto ti maipidwa na ti agkasar. Ngamhaan ang mabalin. Dahiti nga aldaw para kanyayo, pinili yo dahiti nga aldaw. Iso ko matirumbang nga kararagsakan nga aldaw iti panagbiagyo. Iso ko dahiti nga aldaw ti para kada kayo. Nasimpam to ko rimatmat mo. Tagkonpisar ni Sarah kanya ke idito maliyaw ka dandani ak nasulag. Tapaya nagatitidog magtaan nyo agin inikat dan ti ko rimatmat. Dandani makasulag ti katidog na tatamatintinnagan, ya? Diba ulit nagtata ko mga aldaw iso ti kararagsakan nga aldaw iti biyagyo nga agasawa. Well, iti kumakantayo tatake iso deja gloria iti Dios ti kangatuan apaya agkalaysa kayo. Anyaman tinapalabas ni Brian, anyaman tinapalabas ni Sarah. Tattata idaton nyo kini Apo Dios daytoy lipatin nyo amin pangabarwanin nyo kasla as if kasla ison ti maudi nga aldaw ti panagbiagyaw. Awang ko mamati pumusay kada kayo aging damdama. Ta enjoyin nyo dito nga aldaw. Ta masapol day jay. Kasjay ti biag tayo.
Agingganan to, agingganan ti sumarsaro nga aldaw ti panagbiagyo, dapat siraragsak kayo. Haang kayo nga, umay agkalay sa tata, tapno, kalbaryon to laeng, purgatorio nga agnanayon to biagyo, agawid kay laengen, intay la, istayro nga balunan dagita pinartiyon. Adupay ka nakaiyawid din, di dinaratan data? Sigurado na. Adupay ka nakaiyawid nga tan. No, ti plano yo ka, umay kayo dito, umayo awatan dito yung sakramento, sa timod la panggap yo ka, agririri, agap-apa, agtintin ng sit, agpinpin nasaw. Suffering to, mula ti panggap yo nga panagasawa, ibabawi tay laengen, nampay nalpas. Bayan yun, dagita imbayad yo, kadagita bulong ti kopkopiyas, kadakwa nga umay da intugkal, ito kadalidadtan. Tano day ti plano yo, awammat lang. Dapat day taragsak yo tata, mabalin nga agnanayon. Da kayo ti main aktor tata, aging gana ti unos ti panagbiagyo, main aktor kayo. Nagpindas to mo na maibasa na sa harap ay tinagan na. Anya ti kunan ni Tobias, pinilik ni Sara saan aga po iti derep. Naglagi pang data Brian. No derep lati kayat mo kin Sara. Paman nga naganak data losyang ton. Nakitaan nyo na kita ni kakaasidan nga mang papapintas, alo, dayo kurit-kurit nga ropa da. Agtupulton. Ay no, aganak ni Sara sigurado agbalin to kasla kuribot kadakkel day ta. Kano derep lati berberukam kanyana, after nga naganak, may sa dua talo, ayan nanto pa ti derep mo kanyana, awan ton. Kunana ni Tobias ni pinilik ni Sara saan aga po ti derep. Haan nga ayat ti derep. Hoy, da kayo nga lalaki, haan nga ayat ti derep. Derep. Amoy ti, last. Pangsamantala. Ngamahaan nga ayat. Makadadael ti pamilya, makadadael ti panagbiag. Kano dahi laeng ti panggap mo, Brian, derep laeng, ay ibaga awang pa'y makatawon adata. Kunana nga ron ti panagkalay sa 18 months laeng honeymoon. After marriage, 18 months honeymoon. All the rest, hanton nga honeymoon. To the moon taon. Ingkan di bulan ko ng taon. All the rest, kunana, commitment. Iso nga si Brian, tatatagkalay sa kayon, timang tiragsak ka, haan nga di jay kaado ti kwarta nga maisarek mo dito pagtaangan. Never nga kabailan nga sopapakan ti kwarta sa nikwa ti ragsak yung nga agasawa. Uray si Kasara, haan nga magatang ti ragsak ti pamilya. Uray kas ano nga kadakkel ta kitain nyo, agtrabaho kayo man, agbusiness kayo man, or whatsoever, haan nga masopapakan. Uray posisyon, uray na agdaakam yung itigimong, onyo pagtrabawan mo na anyaman, haan na kabailan nga sopapakan. Tiragsak yung agasawa, iso di jay talek. No rumor ni Brian, sinanaman ni Sara nga agawid asidadalos kinaragsak. No rumor ni Sara, wano mapanawan ijibalay da, agawid ni Brian asitatalek anapudno asiraragsak. Uray kwarta yo amin a kwarta, no agduduan tumutla di jay may sa awan tumutla ti mama ay na ibagak kada kayo. Mabalinti pansamantala nga kunatayo nga nagbalaygi, anya dagiti pansamantala nga nagbalaygi, nakailibas ka na minsan Brian, nakailibas ka na minsan Sara, yes, han na naamuan, wen, mabalin. Ti ammo tayo nangabak tayo di jay. Ngamahaan to pay laeng nga iso ti umiso. Ada giti pansamantalang ipagarup tayo nga datayo ti mga baaw, siyak ti lalaki, apay, siyak ati masurot, wen, mabalin. Ngamahaan nga iso ti us-us to. Nga mining ti panagasawa, apay aglablaba kamot paray, apay Andres ka, sa lawasaw, sa ula, dagitay buwakaw dayjay. Nga mahang nga iso ti us-us to, no agkasapulan ta bakit mo tulungam.
Pasaw laang dagiti mangibaga nga agtrabaho kati o nagtibalay aglaba kasi aglaba ak maamok maglaba. Kada agsagad ipagaropdan nga Andres ka pasaw la dagijay ngem handaan mo responsibilidad da nga agasawa. Pasaw laang madji babae nga apay nga umawayak ni alakay ko sadot ka ki di ay ka magipurusti manin awang kanyo. Ngumisitak. Tuladom te karuba main nagmaksipil sa napan nakiraap na uram tarupa na gunggunana. Taga Salcedo di dyan na ikamang di ayan may. Ay Santa Lucianza. No kasapulan na apay nga day tati pampanunutin nyo, agsin naranay. Amin nga ang gulat ti panagbiag. Dagitay laang pasaw ti agkunangan na nga tulungan ni bakat na di unag ti baleta, siyak ti boss. Pasaw, lastog. Haan nga kasya ti panagasawa. Itid mo tabagim. Ngam aday turok nga teknik kanyang Brian nabuyak iti Facebook da itoy. Nohan na ka nga kasasa ni Sara, palukayam di bombilya ta uri lukatan na ka nga aglukat. Hanam mo di jay. Pairutam di gasol ti uray na langahan nga matiriter ka na. Pag yan ti asin, pairutam ti uray langat na ti uray tok-tok-tok na madig. Lukatam ma, kasauna kanton. Ngamhang nga iso ti usto da jay. Haan nga iso ti umiso da jay. Anya dagitay, anya pa dagiti pang samantala nga ipagarup tayo, iso ti usto. Mabuybuya yung ta Facebook, mabuybuya tayo amin. Anya ti kastana, agpupungtot ni bagat na, dapalan na ti kwarta, umisa man. Anya kayat mo nga sidaan, sa lawasaw nga balbalatong nga panagbiag dayay. Haan, mabalin nga pag-aayaman nga buybuyaan kada content laang dayay. Agpayson samot. Tinsama agas ti muryot ka kwartan sa. Kadagiti babae, oy, dakay nga babae, apay ti agas ti muryot kwarta. Tati kano babae no awang kwarta na agmumuryot. Haan? Uray no adda kwarta no madi no agdudwa di maysa madin tulat ta. So inya ti umuna nga aramiden nyo. Agsin naranay. Nag-decide kayon, nag-decision kayon nga agasawa kayon, sirken nyo datoy nga estado ti panagbiag, nag-decide kayon, takderan nyo dahit nga desisyon. Da kayo ti main aktor. Da kayo nga dwa. Dagita barkada yo. Nuhaan nga nasaya at dagita barkada yo, kisayan nyo, lipatin nyo, apaya. No mangiruruman, under kan sa mo pare, pwede mo maisisyaten. No nagsakit ka, da maitulong na yata barkada, magtataray danto. Adaya maitulong nanto no, da kayo ti problema, da kayo ti min aktor. Uray dananang kintatang yo, dagita kakabsat yo, makatulong danto nga mahanda nga isuda mangbiag kada kayo, da kayo laeng ti mangbiag ti tunggal maysa. Iso nga ag-focus kayo. Dagita outside force ko makatulong dagita kaaruba, katugangan, nanang tatang, kakabsat, anyaman nga tao ti aglawlaw tayo, no daduma makatulong, ngam no daduma makadadael, ibagak kada kayo. No daduma isuda ti asungot ti biag tayo. Iso nga no ti aramiden nyo, main actor ka, Brian, ag-focus ka kin ni Sara, Sara, ag-focus ka kin ni Brian. No anya dagiti nakita yung nga nagkurangan dagiti naganak yo idi haan yun to nga ipaki-challenge kanyayo haan yun to nga ipari na iti pamilya yo no agbalin no agpamilya kayo ipakita yun to nga nasaya at ipatanurin yo a pamilya haan dan tumet nga aglulwa ka maudyanan nagapo ti kinakurang da. No anya no nasaya at ipakita dagiti naganak kada kayo tuladin yo dayjay ituloy yo ad-adda pa yung papintasin nyo. Brian, may salati kasar mo, wan? Nila Sara niya. Sara, may salati kasar mo, wan? Ngay ka, sisiglat ti taga dinaratan. Sisiglat ti taga swagayan. Ngamahanga di jay. Hanyo patpat yan dati ibagbagada nga kasla siksi kalaangan pare kasla ipakita ko matikin na lalaki ka masapol nga damag kula sisi sa lawasaw dayta. Sinal sa lawasaw nga biag dayta. Awan ti maitulong na dayta. Haan nga mangabak dayta. Anya ti balay giyo. Di talek yo. Anya ti ragsak yo. Di pa nagkaykay sayo. Di talentalekin pa nagkaykay sayo iti tunggal maysa.
Nga awang ko mati masaksaktan tiri na. Anya ti masaksaktan tiri na. Okay lang no dati agpupudot di maysa, nagunget, di maysa met, naladaw, nagkurangan na. Okay lang dagi jay. Ngam no intentional di jay panang pasakit yung tunggal maysa, binalak yung suloopan, sukatan o whatsoever na niya ti pangawag yo ay ka-intentional di jay mutin atihangan na sayaat. Panagbiag tayo, haan nga perfect. Brian, haan nga perfect ni Sarah nga asawaem. Addan tulat ta pagkamalian na. Addan tulat ta pagkurangan na. Sarah, haan nga perfect ti Brian nga asawaem. Awan ti perfect nga Brian. Adi jay langit nga tan. Addan tulat ta pagkurangan na. Ngum di jay masapol nga asawaen nyo agraman di pagkapsutan na. Hangkay nga mangberbirok ti perfect, nanganakak nga rod ti kasar, kunana dayay ninang nga nagsao, idinapang kami nakipangan, nakabaybayag mo dahi nga kaanta, nagado pala programa namat, at atidog pa ngam di kasar di programa, mabising kami nagsao di ninang, amuyo ti kunana, ti kararag ko kada kayo, hangkay to ko mga agap-apa, nya! At dayamot hanga nagapa nga agasawa, umul ang agasawa isaw, magtinugkit na pa ilang hatamot Mabalin ayangahan, tattao. Nga mabalin nga uray no ang addahan nyo pa nagkinaawatan, rimbawan lata ti ayat, han na kayat nga saun nga nagapa kayon, haan kay nga ginin na yatin, haan nga kasjay. Timos sakit tayo nga minan, addahan nga pa nagkinaawatan, ay gawin ako inang, kauun man. Amom ti agmotor Sara, ayaan. Ay ni Brian na kaamuna mo nga ta. May isang istorya di amang ko nga sutilmet. Di antimi. Gapo tayo na ikamang da iti may gisentro, iti kamanggaan. Na pangkano nagsilaw, di asawa ni auntie iti tukak, ti rabii. Kaaginaw ang ata. Kakaya na di asawa na madalusan. Madimo di babae. Kaya ko nagpuntaw, nagtalaw ka rabrabi awang pa'y mo ilati silsilaw, idi ken jirangtay ka may sa nga tabla, amuyot tabla. Uy, amuyot tabla. In English, teble. Tableya. Kaya nagtalaw, awang pa'y mo ilang makurkuryente, awang mo silaw, idi nagmaumaw jay panunot na, makauawi daw na ito'y antek. Kunanakin ni amang manong, umay nakman itulod, tayo nga rod balay di amang tinagdarakan. Nay, kino nasulom tinagtalaw, di sulwom mo ti agawin. Siyempre, nagadupay lati kulalanti mo kada kapre mo dyan tirangtay. Lan amanong umay nakitulod, han na kano nga intulod. Tapay ako na, no nasulom tinagtalaw, di sulwom mo ti agawid. Nagalalod ka nga nagawid, awang pa'y mo ilagamin ti solar, idi nga iwarwaras ni Mayoray. So nga, nasipngat pa'y dalan. Ngam inlibas ka no mula di amang nga sinursurot nga apan kinita no makaawid. So nga mayat no agtalaw sa bagay adu mo tricycle kada pagpaituludan na siguradom no agtalaw ka Sara nagapu ka Jesu agayan siguradom di pagpagnaan niya tadenti ayanti anya narang tay enti muli adag parparang ijay no agtalaw ka rabi adda ka prid jay nya anti ibagbaga na dayay normal laeng nayon ti biag ti agasawa tatattao kayo nga nasaya at dalat nga pa nagkinaawatan nga han nga kayat nga saun nga hangkay nagkinaawatan ang hangkayon nga agin nayat rimbawan na latta nayon na amin dayta kunayo gaputahan ni mon ti panagbiagyo tatan ka awan panubok ti panagbiagyo imposible dayta hanga mabalin. Suutan na kay tulata. Maranasan nyo ti rigat, maranasan nyo ti panubok, maranasan nyo ti sakit, maranasan nyo ti han nga pa nagkinaawatan, ngam na yun ti biag agasawa day tahan nyo nga ibaga nga perfect ti panagasawa, taawan ti perfect nga marriage. Ngam mabalin nga agbalin nga nasayaat. Ado dagiti agasawa nga nasayaat ora ada pagkapsutan di lalaki, ada pagkapsutan di babae, agbibiyag da si raragsak taapaya tulang ngamin di lalaki. So ngano kaya mo ti ay mayat ti panagbiag na Brian darsem ti agtulang.
Haamat nga day ti solution na niya. Nagaya na nga sa uwan, o agraman ti kinakapsot ti tunggal may sa mabalin nyo nga pagbalinan nga perfect. Pagtipunan nyo. Ken kang runaan na launay, hangkay nga lumablaban nga dudwa. Brian ken Sarah, nalaka kayo nga manag, nalaka tayo nga maabak. Na ipagarupyo kakaya yung adwa, ti panagdinanggayo. Naan. Dadaulan ti kalaban, amoy ti kalaban, nagpigsa nga dumurog, anya ti idurog na, isingir na ti pagkapsutan ti tunggal maysa, isingir na nagkurangan ti tunggal maysa, no tumangsit di maysa, ibagana mo't nga tumangsit ka, di ti trabaho ti demonyo. Imbes nga ibagana nga kaslaki ni Apo Isus nga pakawanem, agpakumbaba ka, awatem, baliktad ti isingir na. Kaibagak tataga po tagkalay sa kayo, awaten nyo ti sakramento, challenge kanyayo. Hangkay nga lumaban nga dudwa. No agkarkararag kayo i times 3, times 4, times 10 yo ti kararag yo. Hantay kaya ti lumaban dito nga lubong. Masapol nga adda ni Apo Diyos. Masapol nga agtalek kayo keng kuana. Italek yun na inya ti plano yo iti panagbiag. Nanyamo ti pampanunutan nyo nga panagasawa, anyamo ti pampanunutan nyo nga pagbalinan ti pamilya yun to. Nadang mo gamin na giti agasawa ka, basta makakasar lang, apaya, siyempre agbaak mo ngaminan. Anya nga ti planom, awanan, rinabi mga isyat mo, likliklikam, agis-escape ka ti pamilya, nga maawam mo ti planom, haan nga, umiso nga panagasawa da dyan. Masapol asarangatan nyo, itinagan ti Apo. Ure anya umani nga problema ang tatapanawon ti panagungar na pintas dati kasaryo ta panawon ti panagungar nya ngam na may mayat manen ta panawon ti eleksyon haan ninang yu agraman tanod haan lang nga diya panawon ti panagungar kayat na nga saon addan tulat tanamnama iti biag no agtalek kayo king kuana ure anya nga panubok ure anya nga sakit anyaman nga pakarikutan ti biag addan tulat ta panagungar malasatan yung tulat ta. Katatangarod, gaputa awatin nyo dito nga sakramento, ipaganat-gat ko kada kayo, umuna, talek, hamo nga dadailan, Brian, perfecam ti panagtalek ni Sarah, saya atom ti panagtalek ni Brian, tawans nga no awanan ti talek ti agasawa, you cannot love somebody whom you do not trust kunana day jay. Nahaam mo mabalin nga ayatan ti tao nga haam mo nga talken. No once nga nadadaal ti panagtaleken ininot nga agpukaw day ta ikarkariyo nga ayaten. Ti tarigagay mi kada kayo dagiti naganak ken mga nakada kayo agtalinaed kayo nga napudnoy ti tunggal maysa agbalin nga pagwadan a pamilya. Kasapulan tayo dito'y lubong ti pamilya nga mangpatanor iti nasayaat nga tao. Haantay nga kasapulan ti pamilya nga agpatpatanor iti problema nga tao, adula una yan. Adula una iti tao nga baka mangparparigat ti lubungan, isong ibagak kada kayo, mangiparang kayo, adu pay laeng ti agasawa nga nasayaat, dayjay kumamot ti maysa nga pagbalinan nyo. Ala, wedlak kada kayo nga dua, nanyo kabailan, agkamang kaya king kuana. Manipod tata, agkamang kay kenkwana. Talon-talag, ag-focus kayo. Brian, ag-focus ka ti pamilyam. Sarah, ag-focus ka iti pamilyam. Awan ti beruken nyo. Da kayo ti kinigan no anya ti masabayan da iti pamilyayo. Ala kakabsat, danggayan tayo, dagiti nga anak tayo, kabsat tayo. Tasapay ko mata makapudno da iti da iti nga panagkalaysa. Da iti nga awaten da iti nga gundaway, da Brian ken Sarah, tumakder da, dagiti naganak, agtader kayo iti abay da. Kastama dagiti principal sponsor, umay kayo ti abay da, dagiti sponsor apo, agtader kayo iti tugtugaw tayo. Te principal sponsor apo, agtader kayo iti, umay kayo iti abay da, Brian ken Sarah. Sino ti principal sponsor yaw? Ni Mayora. Sino principal sponsor yo? Ay ni Ayanda. Awan. Mga ala kayon. May isa nga Paris nga taga Dinaratan, may isa nga Paris nga taga Sogayan.
May isa pa nga paris nga taga Dinaratan. Awan ti aga-asawa nga taga Dinaratan. Masasidag kayo. Brian ken Sara, itangal daw imay kay dito itapno patalgadan yo ti panaginayat yo babaan ti agnanayon asing galot iti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangidawdawat dayto agimong kada kayo, tapno ti Dios iburay na kumatinaboslon a pamendisyon ken panulong na kada kayo, amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad ana asawaan, da kayo met kakabsat, nang runa kada kayo nga naganak ken manganak, dawatek kada kayo tatarabayin nyo kung maidababaan ti karkararag yo ket awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Brian ken Sara, sungbatan nyo kung maasipupod no dagiti asaludsod. Sara, imay kametlaeng diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. And apo. Brian, imay kametlaeng dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggulot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wena po. Brian ken Sara, si dadaan kay metlaeng adwa, amang isuron to kadagiti anak nga itidto ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. When apo. Yan tangay kayo ti agkalaysa, agsinnango kayo, naginiggang kayo ti ima, nagkinuros, di kanawan, kasta, naswiswit. Ket iyab kasyo ti panggapyo ti saklang ti iglesia na babaan ti panang sungbatyo kadagitoy asaludsod. Zara, kayat mo metla nga kaddam ken asawam ni Brian babaan dayto a seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. When apo. Iyawat mo metla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. When apo. Awatem metla ang akadwam ken asawam. When apo. Brian, kayat mo metla nga kadwam ken asawam ni Sara babaan dayto a seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo metla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem metla ang akadwam ken asawam. Wena po. Naawatan nyo jay kariyaw. Napuyatang kay samad. Nya oras kay nagsarda nga nagsasala. Alas 2. Naawatan nyo jay kariyaw niya. Awatem nga asawam, ited mo met tabagim nga asawa na. Awatem nga asawam, ited mo met tabagim nga asawa na. Tanudad duma ka, inawat na nga asawa, di na met ited jay bagina, katulong. Inawat na nga asawa, di na met ited di bagina, driver. Nya, ti kaya na nga sa undi jay, naunag day jay kariyo, anya day jay ti contract, ti marriage, kunana day jay, anya day jay, ti inted mo di bagim, inawat mo met nga buo. Haan nga, inted mo, anya na ganan, 100%, inawat mo 50% lang, haan Dahil ti bagbagana, dahil karino, dahil ti exchange of consent, kunana dahil niya. Lalwan nyo dahil ito yung sumaganad. Masidig kayo. Ginigang kayo. Masidig kayo tinay. Naginigang kayo. Masidig kayo. Masidig. Masidig pa. Sa po nagasidi. Tumurok kay kanya. O apo mi a Diyos. O apo mi a Diyos. Ipaay mo ka di. Ipaay mo ka di. Amanipod itang aldaw. Amanipod itang aldaw. Tipuso ken kararwami. Tipuso ken karawani. At kay kaysada iti amin abanag. At kay kaysada iti amin abanag. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man wen paginbagan. Sakit man wenno salunat. Sakit man wen sa lunat. Kinabaknang man wenno kinapanglaw. Kinabaknang man wen kinapanglaw. Aginggat di nakampag sinaen ni patay. Aginggat dinakampag sinain ni patay. Ket itada kay amin nga ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgadak ket bendisyonak dahito asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyonan nyo. Ito yung naganak mo muna. May kaya dito, bendisyonan nyo. Yung kita yung mga anak, bendisyonan nyo.
Manja aras ken singsing. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsingyo. Titulong tayo aday tinagan ti Apo, so nangaramid ti langit ken daga. Kumararag tayo bendisyonam kad Apo, the Brian ken Sara nga adipen mo kadagiti anay asan ni kwa ditoy daga iso da aladawan dagitoy nga aras, ket agserbida ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing. Tat mo da Brian ken Sara mangising-sing kadakwada agtalin edda ko mga agbiag iti sidong tinalagda pa naginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo dahil tinasantuan a Biblia, ken dahil tinasantuan a Santo Rosario, sapay kuma, babaan ti panagtalik da Brian ken Sara ken ka, basaan da ibiyag da ken iburay da ti saom, kastamot ti natibkar a panangibabaet nga po Santa Maria kadakwada iti panagtalik da ken kuana, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alaam di sing-sing ni Sara, Brian. Siyak ni Brian. Sarah. Masaram dati nga singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Siyak ni Sarah, Brian, usaram dito yung singsing, akastanda ti ayat ko, ken kinapudnok ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Alaam dati aras. Ala. Na patam. Tayam tayo man. Tayam medyo baba na sa Ayayatek nga asawa. yawat ko ken kadagiti nga aras, Yawat ko ken kadagiting aras. kastan dati panangidaton ko, Kastanda ti pinangidaton ko. ibagikkan ka, Tibagikken ka. agpaay nga pagimbagam, Agpay nga pagimbagam. ken ti pamilyata, Ken ti pamilyata. tinagan ti Ama, Tinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. When awatek it. Tidmon sakit sa mo na ako mumangtag. Itid mo amin niya. Hanggang mga iduldulan niya. Ang mga iduldulan ta lingka-lingka ti brief mo niya. Si kamot no daga sa pulan na ikamot niya. Tanod duman no hanyong ikan nga babae dagiti lalaki agidulin da niya. No daga sa pulan na agsinaranay kayo niya. Ta pangrugyan ti mistras. Kwarta sanikwa. Uray basit no agtinalik kayo na imaidan nyo umanay. Uray kas ano kaado no barayuboy kurang nya. Kitain nyo dagiti paggastuan. Sika nga babae baka agkara pip-pip mo ta parcel dyan ti balayo isuna awan apulos nya. Nagado ta order mo isuna no isuna order maungtan. Kas di sa mo ti trending tata. Ngaan. Agsinaranay uray no simple ti biag basta imaidan nyo umanay nya. Kaday ta ti umuna nga pagtinalkan nyo. No once nga rinugyan nyo tiyang agtinalik dita, mangrugin. Nya? Magtinalik, magtinulong. Lekabil mo to yan. Awatin nyo, dahito'y nasantuan nga, miggang kayo nga dua. Biblia, tinasantuan nga sa uti Diyos, naglaon ti sa uti Diyos. Basain nyo, ibiyagyo, iburayyo kadagiti tattao. Bendisyon ti Diyos ti agsubli kada kayo. Nya? Haan yung bukbukodan ti sa una, haan yung imimutan iburayo, bendisyon ti umay kada kayo. Nya?
Hasta ti agtalek kayo kina po Santa Maria, iso ti nailangitan nga ina, iso ti nalaing nga nagbalin nga ina ti namarswa, ti anak ti namarswa. Agkamang kayo kenkwa na iti panawon ti ragsak, panawon ti liday, iti rigat ken namay, sakit ken sanon, at agpatulong kayo kenkwa na nya. Kakabsat mapadayawan nak amang iparang kada kayo, ti kabarbaro na Christian one asa nga pagasawaan, the Mr. and Mrs. Brian ken Sarah Tablang. Palakpakan tayo, congratulations, agbaw kayo kadakwada. Nalpasen Brian, Sarah, awan babawinan. Agparintumeng kayo. Dagiti mang sindi ti kandela, mangi kabil ti belo ken cord aramidan tayo. Kabayatan na tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Masindyan ti kandela. Idawdawatan tayo ti iglesia ken dagitoy akakaskasar at ipanagasawa da iladawan at ipanagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na kuna tayo apo denggen na kamkadi. Apo denggen na kamkadi. Kasyang kad-apo ti Iglesia Katolika iti sangalubungan, dagiti disipuluna ken kuana ken dagiti agserbi ti gobyerno ti Pagilianmi a Pilipinas. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kaasyam kad-apo da Brian ken Sarah, ket pagkaysaem kumangag nanayon dagiti puso da. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan, palag-anem dagiti rigrigat da ken pagtalina edem ida na pudno ken ka iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Ringem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar kadagiti amin a naasawaan. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kaasyam ka dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggen na kamkadi. Manakabalin ken agnanayon a Dios kita kad asi dagitoy nga adipen mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalina eddaan na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag gunggo na amto kad ida iti agnanayon aragsak agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ginasidag. Idatong bigyan ka, Apo, sasagot mi anano mo. Pagyaman bigyan ka, managparabor nga ma. Awatem prasanto emida. Daytoy tinapay pasanto em kuma. Kinday to'y arak ngay tay datun biken ka. Ket sapay lakuma gamay karinay ti padaya. Apang supapaklit kinadumuma. Daytoy tinapay pasanto em kuma. Kinday to'y
Apayla kuma kamay kariday di padaya abang supa panglit kinaduma. Tumakder tayo. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awatan na kumarag ito'y adato nito. At may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton mi a maipaay kada Brian ken Sara. Babaan di panaripatom pinagkaysam ida, bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag daan na asawaan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay iti Agyaman Apo. tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rombeng. Pag noonay may ikarikat rumbeng tumutop ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios. Tasika intag ay mo ti tao a parswa ti kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay. Tay ti panagkallay sa ti lalaki ken babae imbatem ti ladawan ti ayat mo. Pinarswam ti tao gapo iti ayat ket di mo sardayan nga yaban amang tong palitilinteg ti panagayat. Tapno iti kasta pakiranudem to iti agnanayon nga ayat mo. Ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento ti panagasawa ket agbalin atanda ti ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken dagiti amin asa santos agdaydayaw ken agrokbab da iti gloriam isa dawaten mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami. Santo, Santo, Santo di Apo, Santo di Dios dagiti amin parswa. Ti langit ken daganak nuda, iti patay daydayawa. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Madaydayaw umay, iti naganti ako. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, Husana, Husana. Husana iti kangatuan. Parintumeng tayo pod noonay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenkan ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Yahay mo. Itingarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam tayat na anayusan. Laglagi pam met ni Marlo nga arsobispo mi, ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo, ni Francisco nga adipan mo isong inayabang mapimosay dito'y alubong, babaan di panagbunyag na nairanod ti papatay ni Kristo, mairanod kumamat iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus. Kada tayo. Dawatin mi idawdawatan tayo dagiti agasawa da Brian ken Sara itaturugyan dati agbiag ti naasawaan ket kankanayon to kumalaeng analagda ti panaginnayat da. Nasantuan nga ama inaramid mo ti tao aladawam ket pinarsom ti lalaki ken babae tapno babaen ti panagkallay sa ti puso ken bagida matungpal dati annungenda ditoy abiyag. O Diyos, inaramid mo at ipanaginayat dagiti agasawa iladawan na dahil di panagitulag mo kadagiti tattaom. Ket iparangarang na ti panggep ti ayat mo. Ket iti pan nakasungpot ti sakramento ti panagkasar. Mailadawan mo ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na.
dawatin mi ti pamindisyon mo, kada Brian ken Sara nga adipen mo, ipaay mo kad Apo, itatarugyan dati agbiag iti sidong dati a sakramento, tagpin naraman da kadag iti parabor ta ayat mo, ket parangarang da iti maysa ken maysa kadakwada, ti pakakitaan ti kaaddam ti baet da, pagbalinem amay maysa tinakem ken puso da, ipaay mo kad Apo, tataginayunen danto ti balay da, abangunen da, babaen ti gaget da, isuro danto kumadag iti anak da iti na Christian wan a panagbiag, ket isagana da ida maikameng iti nailangitan a pamilyam. Bendisyonam da iti anak mo babae ni Sara tapno na imbag to nga asawa ken ina, ket aripatuen nanto ti pamilya na ti ayat ken dongo. Bendisyonam da iti anak mo a lalaki ni Brian tapno napudnon to nga asawa ken naimbag to nga ama. Nasantuan nga ama ipaay mo kadita dagitoy nagkalay sa ditoy saklang mo, ket kalkalikaguman dati makidaya ti altar mo ditoy daga, mapagasatan danto kumamet, amakipangan iti padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet Ipaay ken tayo ka. ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kayo aming kapya. Yes. Diyos, amang ikat kadagiti basbasun ilumong kasyan na kami. Cordero di Diyos, amang ikat kadagiti basbasun ilumong kasyan na kami. Cordero di Diyos, amang ikat kadagiti basbasun ilumong ikapya. Parintumeng tayo. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Hapu jak may karingaw may kakanyak, ngamiti may salayang asa mapaimbag tuntoy kararawa. Siksikaw Apo, di bileg mi, panakawat, kinakapsud mi, panakapakawan, nagkurangan mi, diturong mo Apo, di panagbiag mi, di ayati Diyos, intay rambakan, grasya na sa
sagot pagraramanan tay sutibyan amin nagkapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan Anyamanabanag Tintay biruken Anyamanarigat Tintay parmiken Nagpaisu Di Diyos tulaeng Kirit kenam nama Dintuwag lemeng Diayati Diyos Intay rambakan Grasya na sagot Pagraramanan Dahil sutibyan Amin nakapuan Rigat kenam ay Diyos pagkamangan Inayat mo apo Dagiti na panglaw Nakakaasi Dagiti mawaw Kasking kawapo Balinen nakam Tapnuti ayat mo Di may paina Di ayat di Diyos Intay rambakan Grasya na sagot Pagraramanan Tay sutibyan Kami nakapuan Rigat kenam ay Diyos pagkamangan Mayo apo Ket nagrigat ka Agpay di amin Amin na parswa Panakadipin Amin nakita Itat mo tinim Di waya-waya Di Diyos Intay rambakan Grasya na sagot Pagraramanan Ay sutibyan Kami nakapuan Rigat kenang ay Diyos pagkamangan Kumararag tayo, tumakder tayo. Dawatin mi uman nakabalin a Diyos, tati sakripisyo nga idaton mi, kanti komunyon nga inawat mi, palagdaen na ti panaginayat da Brian ken Sara, kastamet aday ito nga Eukaristya, ipaay na kada kami apada-pada, tanaamaan na tulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Brian ken Sara, itatanaawat yung ti sakramento ti panagasawa, ipaganit-gat ko kada kayo, nga agbyag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Sara ay ayatem ti asawam ket agbyag ka ana imbag nga agtagibalay ket agtalinaed kay ti sidong ti pammati ayat ken kinasingpet. Brian, ayatem ti asawam kas ni Kristo ay ayaten na ti iglesia na makipagbyag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet. Brian ken Sara agdumog kayo taawatin nyo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kumata ti agnanayon nga ama ta ginayunen na ti panaginayat yo tapno umapay kada kayo ti kapyan ni Kristo ket agtalinaed iti uneg ti balayyo. Amen. Maaddaan kay kumatigasat kadagiti anak yo, maliwliwa kay kumalaeng kadagiti gagayem yo, ket si kakapya kay kuma kadagiti amin at tao. Amen. Paneknikan nyo kumati panagayat ni Kristo ditoy lubong, iti kasta, dagiti agladladinget ken marigrigat,
masarakan da kada kayo ti kaasi, ket siyaman danto amangawat kada kayo sadyay taeng ti Diyos. Amen. Ket bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Alpasen ti nasanton a misa, ken panagkalay sa da Brian, ken Sara intayon iti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia. La, agkis kayo tama picture. La, palakpakan nyo mag. La. La, maminsan pa eh. Siyay. La, ni, papati yung.